Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seuterus jih keupada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman wal ikram yang setinggi-tingginya kepada gurée-gurée serta umi serta muta'allimin dan muta'allimat yang ulôn tuan muliakan. Jadi, lé geutanyoe rukun iman nam. Yang pertama, wajib tapeucaya kepada Allah. Yang kedua, wajib tapeucaya keu Rasul Allah. Nyang keulhée, wajéb tapeucaya keu kitab Allah, yakni Al-Qur'an, keu Rasul Allah, yakni wajéb tapeucaya keu Rasul, yaitu peue nyang geupeugah lé Rasul nyoe beutôi. Meusikrek haba hana salah haba Rasul. Jeuet Allah Ta'ala neupeusan, "Wa ati'ullaha war rasula wa ulil amri minkum." Jadi, perintah Allah kepada tanyoe taat Allah dan taat Rasul dan wajib taat ulil amri minkum. Jadi, pedoman agama Quran, hadis, ijma, qiyas, peuet boh nyoe ittifaq seupakat ban peuet boh mazhab. Nyang keulimong dalam mazhab Syafi'i tamah istishab. Nyang keunam, nyang keulimong wajéb tapeucaya na uroe kiamat. Geutanyoe wajéb tapatéh uroe kiamat nyoe na. Soe peugah droe geuh Allah Taala, pat geupeugah lam Quran dan geupeugah lé Rasulullah lam hadis. Rukon iman nyang keunam, qada dan qadar nyoe dari Allah. Nah, Jadi, Allah Taala zat neuh qadim, kalam Al-Qur'an nyoe bak zat Allah qadim, lagée zat neuh qadim, Qur'an pih qadim, kalam Allah Taala qadim. Keumuliaan iéleumé Allah. Lagée nyan, geukheun keudroe lé Allah Taala lam kitab Droeneuh, "Wallahu alimun bizatis sudur." Allah Taala neuteupeue lam até teuh. "Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Allah Taala geuteupeue nyang peue tapeulahé, geuteupeue nyang tasöm, geuteupeue kiban nyang teutuléh sakét, "Wa ya'lamu ma taksibun," dan geuteupeue peue akan tauseuha singoh peue tajak. Nyan, nyang keudroe teuh hana tateupeue. Nyoe, umpama jih, lôn tanyong bak droe, "Sidroe teuh peurumoh?" Padum droe aneuk droe? Jaweueb. Padum droe cucoe? Na jaweueb, nyan dalam iéleumé Allah ka lheueh na. Ya. Jinoe golom teubayang. Uroe maté droe. Ya, deungon Allah Taala neuteupeue, "Wallahu ya'lamu sirrakum," peue teutuléh lagée, "wa jahrakum," peue akan tauseuha, "wa ya'lamu ma taksibun." Duna cit taudeb, ho tajak, peue tapeugah, teuh aneuk, teuh mak aneuk, teuh ayah na teuh, na padum droe na agam, padum droe inong, teuh cucoe. Nyan, nyang hana teubayang bak jiwa geutanyoe Allah Taala, nyan ban iéleumé Allah. Trok bak taduek malam nyoe, golom geupeugöt langét, golom geupeugöt bumoe, trok bak malam nyoe nyang taduek nyoe, kamoe-kamoe na taduek nyoe. Nyang ban iéleumé Allah. Meunyoe nan iéleumé Allah, golom geupeugöt langét, golom geupeugöt bumoe, trok bak taduek ngon nyoe ka lheueh na dalam iéleumé Allah. Nyang inoe tanyoe na tableuet tarek. Nah. Nyan, meukalon teuk lam tarek hana keuneuk qada qadar. Cerita. Rasulullah bak umu 11 thon neujak ngon ayah wa neuh Abu Thalib, ai Abu Sayyidina Ali, ba barang perniagaan karena ekonomi lemah. Lam saboh rombongan nyan, lé sidroe ulama ahli kitab Injil nan Rahib Bahira. Lé Rahib Bahira neukalon lam kitab ka zameun lahé Nabi akhé zameun. Sehingga meutuléh nyan lam kitab nyan, di kayèe nyan akan geutiôh Nabi akhé zameun. Neujak keumiet teuk. Padub na teuk geukeumiet, geukalon teuk saboh uroe, geukalon jamaah dalam padang pasir, jilindungi di ateueh awan putéh, ho jamaah nyan teunang jak, nyan ka pasti Nabi akhé zameun. Lheueh nyan geutiôh di kayèe nyang geukalon lam kitab, di kayèe nyan geutiôh. Ya. Berarti kan nyoe neujak keunan, pane rombongan droeneuh? Kamoe dari Makkah. Meunyoe nan bandum droeneuh na tamong bak ulôn tuan, lôn neuk peujamé droeneuh. Neuwoe Rahib Bahira neukalon hana meugrak awan putéh, seudangkan ureuëng ka geutamong nyoe, hai hana, nyoe hana pih geutamong. Yoh jak bunoe geukheun lé rombongan nyoe, nyoe tatamong nyang ka dewasa, nyoe aneuk namiet bèk tabak malèe até. Ka pajoh woe teuh, woe jih hana lôn jak teungoh malèe até. Nah, ka keuh tinggai Rasulullah, Rasulullah umu 11 thon. Watèe kalon lé Rahib Bahira nyoe hana abéh nyoe peutamong keunoe. Abu nak nyan aneuk miet. Hana leupah kan aneuk bandum lôn peugah, aneuk miet, oh droeneuh malèe aneuk teupeu jih. Kan droe malèe lôn sika siap lôn peusiap, hana malèe droeneuh. Jak cok. Jak cok keu Rasulullah. Watèe kalon lé Rahib Bahira lagèe nyang tuléh lam kitab Injil nyan keuh meunan rupa Rasulullah, hana leubeh hana kureueng. Meunan cit meutuléh lam Taurat, lagèe nyan klét-klét nabi. Pajan geupeugöt Taurat, 2000 thon gohlom geulheueh Nabi Allah Adam ka lheueh geupeugöt Taurat. Seudangkan lahé manusia peurtama nyan Adam, berarti 7000 thon, 8000 thon gohlom lahé Rasulullah ka meutuléh lam Taurat. Ya, meunan cit lam kitab Injil, Injil, "Allazi ya'rifunahu kama ya'rifu abna'ahum." Yahudi nyoe, Nasrani nyoe jituri Nabi leubeh-leubeh bak turi aneuk. Ya, tapi alangkah sayangnya nyoe hana jimiman asoe neuraka singoh. Lagèe geutanyoe ka lheueh tajak lam dayah tateupeue na syeuruga, tateupeue na neuraka. Tapi han tatem beuet, ka han tameutamong syeuruga nyan singoh. Mualong keu Rahib Bahira nyoe, teuh ayah nyoe, ureueng tanyoe Abu Thalib. Meunyoe na lôn ngon droeneuh Abu Thalib meurumpok ngon lôn peuet mata. Watèe meurumpok peuet mata geupeugah, "Aneuk nyoe, droeneuh peugah aneuk kon aneuk nyan droeneuh. Aneuk nyoe 2 buleuen lam kandongan mak ka meuninggai ayah, ka meuninggai abu. 4 thon umu aneuk nyoe ka meuninggai mak. 6 thon umu aneuk nyoe ka meuninggai nèk, droeneuh ayah awak." Hana pat peugah ka keuh nyan. Nyan pat geuteukalon lé Rahib Bahira dalam kitab. Seudangkan kitab nyan, Taurat dan Injil, nyoe Taurat, 2000 thon gohlom geupeugöt Nabi Adam, gohlom geupeugöt manusia, ka lheueh teutuléh tulisan nyan. Ya, 2000 nyang ban geukheun qada qadar. Nyan geupeugöt Taurat. Meunyoe dalam ileumèe droeneuh Allah Taala, gohlom geupeugöt seugala-galanya, langèt-langèt, bumoe-bumoe, seugala-gala gohlom geupeugöt. Nyan ban ileumèe Allah hana teusöm. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Allah Taala hana teusöm meubacut pih di langèt dan di bumoe. Nyoe basa geutanyoe beuet, gata beuet. Mantek gata beuet usul, bah itlaq juzuk iradah kul nyang geupeugah langèt dan bumoe. Tapi ban saboh alam meunan hana teusöm dalam ileumèe Allah. Ya, jeuet geutanyoe beusikap jujur. Meunyoe lôn jeuet neupeungeut. Tapi Allah hana pat peungeut. Ya, neulôn jeuet neupeungeut. Umpama jih, lam peuratoran lôn nyoe han jeuet tiep rukok. Tapi na lam kawan geutanyoe geutem meukat, sabab le that jeuet tapeubloe meuhai keu sidroe-droe aneuk miet. Bak lôn na jeuet neusöm, tapi ngon Allah hana teusöm. Tapi keu soe bahya droeneuh, neukhianat droe keu droeneuh. Nah, nyang penting teumang-teumang syeuruga. Bab nyang meunan ka lagak, nyang peurtama geutiek beu-o di julati. Hai tabeuet. Ka kheueh. Nyang inoe tabeuet na sigoe, tabeuet meunan buleuen. Ban awai tawoe, kuasa ekonomi EU trok gampông. Nyang meunan, nyang geutanyoe hana jujur, han geubantu lé Allah, han geutiek, han geubuet até laén até teuh. Hana seumaté. Meunyoe lôn jeuet lôn peungeut, tapi Allah Taala hana pat peungeut. Pakon lôn peugah meunan lé lôn? Bék meurukok. Dana nyang kira lé ayah geutanyoe keunoe teubatas that-that. Karena nyang teuék jak beuet keunoe aneuk ureuëng gasien, hana aneuk ureuëng kaya, atau kaya-kaya bangai. Kiban kaya bangai pajoh beuharta beuhaleue, hana pajoh harta ék tabeuet tanyoe. Dak peujabat peujaga bangai, hai jeuet keu guru, jeuet keu nyan. Gobnyan nyang cok nyang haleue meunan geubri tanyoe, ék tadong. Tapi bila geutanyoe tabeukhianat, tanggong takhianat droe teuh. Lôn jeuet lôn peungeut, tapi Allah Taala hana pat peungeut. Pakon han lôn bi meuhati? Ya. Neusöm sigoe jeuet. Tapi Allah Taala geudeungoe droe. Han malém nyang keuneuk beuet, karena peulanggaran kana. Pakon lôn that han bi meuhati? Karena ban tameuhati, ban saboh nyan tapeugah haba. Hai tabeuet. Jeuet beutôi batas ureuëng nyang ka jeuet keu guru, baru na meu'ue idin. Meunyoe droeneuh neumapé, han ék neubeuet laju. Karena lam hati nyoe beumacam model na. Hati nyan lagée jalan raya. Abu Kuta rot nyan neujak, ulama rot nan jalan raya neujak. Ha, kafe pih rot nan cit jak. Leumo rot nan ijak, meuruwah rot nan cit. Meunan keuh lam hati nyoe. Ban neulonton nyoe hinoe, aku lam hati model. Neulôb, neulôb, neulôb. Enteuk kalon kitab, han deuh lé kitab, ka deuh ingat keu hati macam model bunoe neukalon. Jeuet lé tanyoe beuet, di lôn teungoh masa lôn beuet, biak antara nyan ulang sa jeuet bileueng goe. Biak antara nyan nyoe duek jiôh ngon kuta meunyoe jeuet bileueng goe lam nyan. Sikon hana sigoe lôn jak keunan. Lôn ban lôn dayah meunan cit. Nya. Peue sabab? Watée tasimak beuet, meunyoe ho tajak bunoe, tajak u laôt, u bangka, takalon teuk bieng jumbo, bieng raya, saboh ka meuduek. Di gurée geuba kitab, di tanyoe ipadok lé bieng. Gadoh keudeh, nyan keuh jak neupeugah bék meuhati. Nyoe neupatéh, cuma lé hana neupatéh, neukhianat droe ka kheueh. Hai teuma lé malém nyan. Ya, jeuet syarat beuet. Meunurot Imam Syafi'i, nam boh. Di antara laén, irsyadu ustazin, peutunyok gurée. Nyan nan geubri beureukat trok bak malém teuh. Di lôn yue golom lôn jak u Purot Lintang, yue nyan leuengkot paya moto. Nya, igob hai kab, iduek ikab. Pakriban ikab kawé bak rueng macam nyan. Ya, tapi keusanan gurée, bak tajak peuruntang cit binéh krueng. Na peureulée malém, bék di bak keumawe. Karena keumawe nyoe mangat that-that bak tarék, walaupun kot hana mangat, tapi habéh seunang bak kab kawé. Eungkot paya meunan, dan eungkot langsung hana lé keumawe. Nah, nyan salah saboh peusanan gurée. Meunan cit, peue tujuan lôn peugah bék meuhapé di sinoe nyan mangat item malém. Karena peue nyang takalon lam hapé di gurée hék geupeugah, geutanyoe han deuh ka takalon lam hapé. Walau ka Piala Dunia bola, ha, ka ngon nyan. Ha. Kira-kira geuduek, geusimak beuet, ka geusipak gob-gob jih, ka meusipak ka. Tapi nyoe hana na ban HP, hana tamat, didapati teunan ulée teuh. U gampông bèk that neuwoe, ban woe. Watang na, nyang woe gampông, tajak lam bangka, jeuet ujeuen jumbo. Sibuleuen nyang meunan teuingat-ingat teuh. Igob jeuet kitab tanyoe, ka lalée ngon tanyoe ipadub. Nya. Ulôn tuan peugah, di antara laén Nabiullah Nuh neuba agama 900 thon. Trok 700 thon, Nabi Nuh watée neuba agama, beumacam model neupeugah, na neubujuk rayu, na neuhôi, beumacam cara. Tapi, watée lheueh neupeugah, jibloh-bloh geuh, jeuet peujeuet sira. Bak iluga ka maté, lé goe nyoe meunan. Tapi ka jula malam, untuk tukang kai nyan ka jeuet keu bangke, bak ipeugah, jula malam neuseuk, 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 neuwoe. Jameun hana dokto beulagée nyoe, ka trép keu puléh, neujak lom, hana glak-glak, nyoe bak neupeugah. 700 thon geupeugah, neumeudoa watée malam, "Ya Allah, kawöm lôn bri item meuiman." Neuwahyu lé Allah, "Hai Nuh, nyang ka meuiman sajan gata nyan keu awak gata, nyang laén han item meuiman." "Han item, ya Allah." Ha? Barô neutarek sineuk nuklir. Ya Allah, meunyoe han item meuiman, neusawét cit-cit tadi. Ha, jadi nyoe tapakat beuet phon jak beuet kitab. Asoe kitab nyoe dari Al-Quran. Ha, ban tabeuet. Ha, kiban geucerita lé Allah. Ha. Ban tabeuet cerita Nabi Nuh. Wa qala Nuhun rabbi la tazar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Pajan nusuk ka 700 thon nyang ban sabat Nabi Allah Nuh. Beupeugah kisah. Kayée ka lheueh geupula nyang cukup raya, paih saboh bihra. 100 meter, lhée boh lantai nyang muktamad, di binatang, di teungoh manusia, di ateueh cicém-cicém. Nya. Nyang peunoh cobaan watée geupeugét ka lheueh. Nya. Jadi tanyoe ngon cobaan geuyue sabar. Nya, cobaan Allah na. Kadang-kadang teungoh tabeuet jih beulanja, kadang-kadang meuninggai ureuëng chik, atawa cre ureuëng chik, nyan peue mantong na teutap beuet bék ka tinggai. Meunan keuh Nabi Nuh watée geupeugét kapai ka lheueh, Nya, watée ka lheueh jikhianat teuk lé raja dan aneuk ureuëng nanggroe, watée jiupah jak trok ék lam kapai. Jadi, di ureuëng sigohlom jak mita beulanja laén, jak trok upah trok ék dilée. Woe nyan jak bak raja bayeue tadi. Trok bak ureuëng buta, sigohlom geujak mita seudeukah ho laén, geujak trok ék cit. Peunoh kapai, teuma ban saboh nyan nanggroe donya, teuma ban saboh nyan jak trok ék, peunoh. Ka meudot-dot kapai. Ngon peue peunoh? Ngon ék. Nya. Sidroe ureuëng buta agaknya Dak ureuëng laén buta meunan cit. Sigohlom jak mita seudeukah laén, jak tuek ék na woe inan geupéng lé raja. Di ureuëng buta nyan, maklum ureuëng buta, ék nyoe ka trép ka glue ka tum anjih ngon kayée. Teungoh geujak nyan meusireuk kan, plup lam punggong kapai keudeh. Ka meulabu ék. Ya. Geumeulangoe, geumeulangoe meunan lam ék nyan ka peunoh. Dan tadi tu nyoe, na meu-ék tiang nyan leubeh. Teungoh geumeulangoe, meulangoe, geukrak, geutron that tanoh lé, plup, teubah lom. Ka teubleuet geuh. Geujak ju bak raja. Walaupun na ék meunan geujak ju. Cukôp hana geugaji tu, tanda bukti na taluk lam ék, bék tamanoe lé. Trok keudeh, hai, meulabu ngon ék lagoe. Hai lôn kujak cumpah dua ék ka keuheuek kukeunan. Nyoe ka teubleuet keu lagoe. Pajan teubleuet ku? Nyoe keuh meulawan, lôn teungoh nyan bapeue luwa. Rhot keudeh punggong kapai. Lôn jimeudum julu ka timoh. Nyoe keuh lé nyan teubleuet lom. Hai aneuk meutuwah ka teubleuet dah, eh. Meuboco teuk bak udeueng. Kiba ureuëng buta laén lé kheun. Kheun ureuëng nyang na ureuëng buta gampông kiba. Kadang aneuk tanyoe. Ba nyang ureuëng buta lagée nyan lom udeb. Ba ureuëng capiek meunan, ba ureuëng nyang budok meunan, ureuëng tupak meunan, ba luka-luki meunan. Di ureuëng ka hana ék lé beuet, ka deumam. Jak nyan dia lom lam ék nyan. Ka puléh. Nah. Jadi, cok teuk saboh bangkung sapo, saboh glah sapo, saboh kaca sapo, saboh ladung awai cok ka saboh drong gitu. Ubah ék nyan. Oh, na sakét ulèe cilèe ék, puléh jih. Nyang ban geupeugah lé Allah ka habéh ék nyan. Lheueh nyan trok awak nan droe laén ka teulat jeuhah. Dak ie teuhah pih. Ka jeuet ubat pih. Ya. Meunyoe meunan, kuah hikmah geupeugah lé Allah meunyoe na sabat. Dan di na kuah hék meunyoe nyang nyoe, meunyoe dari nyan kon payah dong ngon dama, jih jameun. Nyoe hana payah lé ka buet ék, ka padat. Nyan ka geuh padat, ka peurintah Allah, ka keu 900 thon, neuyue peuék lé Allah sipasang mata keubeue, siwa jaga, sipasang keubeue biasa, gajah, uleue, beumacam-macam model uleue sipasang. Ya. Nyang ubena beujeuh kayée, ia peuék. Karena jeuet raya ban saboh muka bumoe, walaupun gunong nyang 10 cukup manyang di dunia, gunong Himalaya dan sebagainya, nyan ngop mandum-mandum. Di antaranya nyang paleng teulat ék, keudè. Keudè ngut jih. Nya. Jih meunyoe tanyoe ngut han tateubiet nyan leubeh bangai nibak bangai keudè. Di keudè ngut bangai. Meunyoe tanyoe hana tateubiet beuet, keu bangai tanyoe ngon keudè. Nya.